Bueno, gatos feos. Quiero decirles que para Planta 345 Loquendero es un gato feo porque tiene orejas de gato y una nariz rosada, y por eso para Planta 345 Loquendero es un gato feo. ¿Saben por qué? Porque para Planta 345 Loquendero es un gato muy feo porque tiene orejas de gato y una nariz rosada, y aparte puede maullar mucho. Para Planta 345 Loquendero eres un gato feo porque tu personaje es un gato feo.